Galak amat bang, pagi-pagi kita udah dibentak-bentak. Semua saya mohon maaf bang kalau kedatangan saya serta bawahan dari kampung Cengkareng kurang enakin ya saudara sekalian. Ya, saya cuma bisa bilang bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, jadi kalau mana mau potong sebat tubuh menyedul bersilang-silang, potong sebat tahu kudu abang raut-rautin. Kalau tadi kata abang, saya mau barang beserta rombongan ada apa? Saya datang kemari sama pengoran, ada maksud, ada niat yang mau saya sampaikan. Oh, jadi abang datang kemari nih, ada yang pagi ada yang mau disampaikan. Begitu aja dah, begitu awalnya. Bang mau tanya, jangan ke sana ya. Bang Wawan. Hah? Wawan? Bang Wawan aja. Bang Wawan aja? Iya. Bang Wawan aja. Terus? Bang Wawan doang maksudnya. Oh, Bang Wawan doang. Muncul kagak pakai doang, Wawan. Oh, Wawan. Iya. Wawan. Wawan. Nggak pakai aja, nggak pakai doang. Iya, gue deblang deh. Iya. Dari mana, dari mana? Dari kampung Cengkareng. Oh, dari Cengkareng? Iya. Datang kemari? Datang kemari. Datang kemari? Datang kemari. Bang, saya bilang nih, kalau orang datang kemari kudu permisi. Kudu permisi. Kudu permisi. Emang ada orang Hilman, kalau emang potong sebatang kudu saya terawat-terawatin. Berarti kamu kalau nyebut sepotongan. Kalau ada orang datang kemari yang bersantai, ini juragan gua Hilman pengen tahu. Emang kira-kira ada urusan apa? Waduh, tadi abang belum tahu kalau kedatangan Bang Wawan sama rombongan, abang belum tahu. Iya. Belum tahu. Gua belum tahu, pagi-pagi gua disuruh kemari lagi negara kamera. Bang Wawan. Apa? Bang Wawan datang kemari udah ngomong belum? Udah ngomong. Oh, apa? Bang Wawan sampai kagak bisa ngomong dulu nanya. Kenapa jangan lo? Gimana apa? Yang cek lihat lo. Tahu. Bang Wawan udah ngomong sama juragan abang. Udah ngomong kan? Udah ngomong kalau nih pagi dia mau datang. Sekarang gua mau tanya. Apa? Lu orang sini apa orang kontrakan? Buset. Mau dikata orang kontrakan. Lu orang sini lu tahu. Enggak, aku ditempatin bola. Apaan orang ngobrol kamu udah tempatin? Mungkin enak kayak burung dara. Ya bujuk. Jadi orang mau tahu siapa saya? Gua belum tahu, gua kepengen tahu. Abang mau tahu gua aku. Siapa? Mau kenal? Belum kenal. Segini banyak orang nanya kenal sama gua mana? Oh ini orang segini banyak kenal ibu-ibu gua mana? Agak. Tadi gua kasih yang 2.000 pada kemana ini orang ada berapa? Gak ada yang kenal. Gak ada yang kenal. Gak ada yang kenal. Iya. Abang belum kenal siapa saya? Belum tahu. Saya artis. Wah, terus yang sering nongol di TV. Siapa? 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 Abang kenalin. Siapa namanya? Lu kenalin. Iya. Ringo Roma. Oh, teman biskuit tongguan. Yuk itu mah biskuit Roma. Beda. Ya orang ini mah. Artis ya? Artis. Oh, jadi nih hari Bang Wawan tadi kalau kata abang sampai mana tadi? Apa? Bawa lu ngomong pantun. Apa? Tumbuh menyusul bersilang-silangan begitu. Ya, lu ada apa datang kemari gua tanya? Oh, datang kemari. Ada apa? Aduh, Bang, tadi kalau kata abang petir jambu, kalau tadi ada apa tadi? Apa lu mau apa sih? Ini ada apa? Ajarin lu, gua. Ribet banget gua ngomong. Tangkut. Bukan apa, kumis gua baru gua potong. Oh gitu. Ya. Jadi ngikut kali dia. Lu terusin. Gua mau ngopi. Tadi kalau kata abang tumbuh punya dia bersilang-silangan, potong tadi gua kemana itu? Gua ajarin, ikutin gua. Ikutin gua ya. Wewe. Wewe. Suara anak kibar. Suara anak kibar. Buka gue. Buka gue. Sumber. Biar dia rasain. Hah? Gua kesel banget sama semua. Bang, tadi kalau kata Bang pentil jambu perutnya buat si peltokan, Terus? anda berbidik si burung merpati. Jadi Tadi kalau kata Abang Bang Wawan datang kemari lantaran apaan? Iya. Bang Wawan datang kemari udah lantarannya si jantung hati. obat ya. Bahasanya bang. Bahasanya jantung hati katanya. Jantung hati. Udah tenang tenang, omongan, jangan tenang cengenges. Omongan. Tadi kata abang di sini abang udah datang lantaran si jantung hati. Asal abang tahu di sini jantung hati kagak ada. Jantung pisang mau gua tingin. Bang Wawan mau dibikin masuk pisang mau. Hah? Suruh ngomong. Apa digagap itu sama minum, minum. Minum, baca-bacain, baca-bacain. Kalau nggak ada dia geger lah tuh. Bang Wawan kagak mau jantung pisang. Terus? Bang Wawan datang kemari lantaran perempuan. Oh, lantaran perempuan. Begitu adanya. Lantaran perempuan, Bang Wawan. Iya. Bilangin nama cewek, apa tadi namanya? Bang Wawan. Bang Wawan. Oh, Bang Wawan. Iya. Bang Wawan, emang di Cengkareng pramugari udah habis? Hah? Sekarang pakai kemarin-marin jadi perempuan. Di Cengkareng perawan perempuan. Ntar dulu, gue yang nanya, udah nanya. Kesabaran. Bang. Udah habis. Biasa aja lakinya. Kenapa ya? Bang Wawan datang lantaran perempuan gimana? Oh, jadi lantaran perempuan? Iya. Saya bilangin nyai, saya lagi berenang juga perempuan. Perempuan juga. Perempuan? Iya. Kalau saya mau tanya, nama perempuannya siapa? Aduh, banyak nanya, pembantu baru. Lu iya. Biarin. Bang Wawan datang kemari. Namanya siapa? Namanya siapa? Oh, Bang Wawan datang kemari lantaran Pok minta. Apaan? Lantaran Pok minta. Pita. Saya gede bang nih. Lah, apa? Minta. Kok? Minta. Kok? Kau pulang juga dah. Jangan. Udah selesai. Kau kesel. Gua minta. Iya. Gua minta. Emang saya bilangin gua minta tiga. Di perempatan tukang nasi uduk. Di pertigaan gua minta tukang rujak bebek. Nah, ketiga, gua minta binti Babe Hilman. Ya, Babe Hilman enggak? Kenapa lo? Yang mana? Tanya lagi. Tanya. Soalnya kan tiap malam minggu kan ngantuk dia, gua gak tahu. Tanya. Bang Wawan datang kemari lantaran Pok minta binti. Siapa? Budak sih lu. Pak Hilman. Hah? Pak Hilman ya? Oh, Pak Hilman. Dulu. Oh, lu rasain lu. Gua bukan anak budeng. Gua kagak dengar. Ada. Salah di mulut. Oh, mata mulut sama. Apa? Bang bilangin sama Bang Wawan. Cuma-cuma Bang Wawan beli lemari tapi saya nggak ada kuncinya. Cuma-cuma Bang Wawan datang kemari tapi saya yang mau minta udah saya yang punya. Bukan. Kamu yang namanya ke sebelah. Gimana Bang Wawan? Yang hari Pok minta katanya udah ada yang punya. Mau ditunggu juga kagak? Oh, Bang Wawan kagak ngerti dia mau masuk terus ke dalam. Oh, juragan lu kagak ngerti. Kagak ngerti. Tetep kagak ngerti. Kagak ngerti. Lu baru ketemu Bang Hilman kalau lantaran yang memiliki si burung merpati. Berkopak hilang angin sampai kampung Cibatu. Kalau ini hari ini pagi juragan lu tetep kagak ngerti. Gua bilangin. Langkain dulu punya palang pintu. Apa lagi lu kata? Apa lu? Apa lagi lu kata? Langkain. Lu ngomong-ngomong jangan ngagetin gua kan kira-kira. Kalau gua pingsan tuh gimana? Tadi kata lo kan? Ini lo semuanya pada selonjoran, bergolangkan satu persatu. Lucu punya apa lu kagak? Katanya suruh langkain. Langkain. Iya. Lu kagak gua kan. Kata lu suruh langkain tadi. Jangan main pukul. Abang pulang biar minum pukul. Kalau ngeselin. Oh, masuk. Ini gue jawara aja bang. Dulu kata lu mau jawara. Lah ini ngawat yang listrik bawa. Bang hijau-hijau si jauh sawi. Belinya jauh di kali Semarang. Kalau abang mau tahu jago-jago Betawi, ini sedikit saya buka permainan. Sik. Cukup. Baru goloknya, belum sabuknya. Salah. Marian. Kenapa? Buset. Itu offset. Offset apa? Itu kan gua, inian. Bajunya lain, baju. Iya. Gua tamparin lo. Sini ya. Ya, kayak udah kayak ojek online. Gua lu punya nyali berapa berani-beraninya datang sampai kemari? Loh, iya mah, dari lo banyak. Dari ayam, dari kepo, dari kambing dia punya. Oh, jadi syaratnya kudu begitu, saya kudu ngelangkahin abang punya palang pintu. Oh iya. Kudu ngelangkahin abang punya jawara. Oh, iya. Bang Wawan juga udah nyiapin. Oh, Bang, iya. Tadi kalau kata abang bekepak hilang anginnya sampai kampung Cibatu mampir bertamu jamuannya si kue putu. Maksudnya? Kalau kata abang persyaratannya kudu ngelangkahin abang punya palang pintu, Bang Wawan udah siapin jawara yang paling putu. Putu. Nomor satu. Nomor satu maksud gua. Kalian. Ya, namanya manusia, ya. Maaf ya. Bang, kenapa puan tanya berarti? Ada perahu lurus jalannya. Buset. Salah ya? Kurang sambel tuh orang. Orang gitu. Bilangin, bilangin. Kenapa puan tanya berarti? Berapa banyak jagonya punya mati? Iya, jurus pukulannya. Musrik. Musik. Tunggu. Banyak-banyak terus ada nyontek lagi. Bang. Buset lu. Apaan lu? Ya, tempatnya listrik ngelawan lu, nggak tahu. Ayo. Lu kalau mau nyerobot, SMS-an dulu dong. Gua ada punya buah saya sekarang. Adanya Ngomong belibet amat. Belum minum. Adanya apaan? PA-PAan. Lu gua ngeliat napas lu berat banget lu mana? Terus. PA-PAan, WA-WAan. Oh, baru lagi. Udah lama. Udah lama. Gua punya pantun buat lu. Keluarin. Bang, beli teh sumbunya hitam. Ya. Dipasang buat penerang. Ya. Di hari kita berantem, kita Ya. buktiin sampah yang menang. Ya. Buset aja. Gua masukin orang. Ya. Udah, Bang. Kamu ulang tahun, Bang. Ya. Emang apa mulanya? Cuma tampar nih. Gua bayar mahal, Bang. Hah? Apa? Bang Wawan udah mana belum masuk, belum jawara lu udah dapur barusan. Apa? Udah tiduran. Kenapa? Udah dibanting. Cuma bercanda. Bercanda. Kayaknya doang. Ada Bang Wawan yang datang kemari kagak bercanda, dia kagak main-main. Serius? Iya. Apaan lu gua cerita? Apa kemarin? Banyak. Ayo, kemarin lawan gua. Lah iya, gua juga udah makan. Gua harus sabaran. Biasanya disuruh nantangin tuh pikiran anak sama sini. Oh, gitu. Dari lahir bibir gua begini. Iya lawan gua, Bang. Itu ya. Iya. Cel. Tuh, iya. Bang, kayak gua punya pantun buat lu, Bang. Oi, pantunnya. Terbanglah tinggi si burung dara. Tuh burung dara neplok di atas pohon. Bang, gua pengen nanya, ini jawara apa tabung galon? Ini toren air. Bang, udah langka si pohon bidara. Batangnya besar, kudu abang pikul-pikul. Lalu, Bang, saya pengen nanya, itu bibir apa ujung pacul? biar dia rasain, biar dia rasain. Makan tuh ujung pacul. Ubi Bang, beli tengah pikul matang. Gua pukul, Gua tangkis. gua tembak, gua angkat kaki gua. Bisa dua-duanya. Terusin. Gua pukul, gua tembak. Gua makan ke prasmanan. Wah, Woi, woi. Gua jadi emosi gua lawan dia nih. Emosi. Gua ganti. Tarik dulu. Ayo musik. Bisa dapetin perawat sini gampang. Lu belum juragan. Bang Tiga ini kita dua. Juragan lu enak suruh turun. Dia kata dia berani. Berani? Suruh turun. Ya, orang mau enggak? Apaan lu? Apa? Takut? Enggak. Berani. Makan kurang nih, ayo daging. Terakhir punya Bang. Ayo Bang. Ayo. Terusin Bang. Ayo. Terusin Bang. Ayo Bang. Terusin Bang. Ngapa lu? Gua ngapa emang? Temen lu pada jatuh. Itu temen gua. Temen lu. Wah, lu malah bagaimana sih? Woi, udah. Pakai bikin banget jatuh lu. Ah. Ayo, Ngapain ayo bae lu? Sekarang mau ngapain? Ayo, terus. Ayo bae itu temen lu udah jatuh. Oh, temen gua malah jatuh. Lu masih berani? Abang sama saya. Lu katanya mau bantuin. Ini teman lu udah pada jatuh, lu mau gue bikin kayak dia? Gua tinggal sendiri dong berarti. Iya. Biar gua saya tanya abang aja. Gila sendiri aja. Jawara kurang mecin ini. Paling bisa jatuh sendiri, Bang. Lu tiduran. Berantem dulu. Astagfirullahaladzim. Gua menang, Bang. Menang mata lu. Lihat kalau lu pada jatuh gua masih berdiri. Ya salah namanya. Lu kan sama bajunya sama gua. Aduh, orang Bang. Bayar mahal-mahal udah kabur. Wah. Tolong. Bangun. Mana enak banget pada tiduran. Mata lu gua jatuh. Jatuh. Bagaimana Bang? Gimana apanya? Lah udah pada saya jatuh semua. Bang orang boleh masuk ke dalam mana? Jatuh ya. Oh, soalnya bisa nggak kuat tadi kan. Tadi galak banget tuh. Sekarang aja. Minta maaf ini. Apa? Orang Jawa harus makan 3 piring. Alhamdulillah. Tolong Bang, saya capek ini pas-pasan. Dari mana sih gimana Bang? Bawa dari Cengkareng. Udah enak bener lu masuk ke dalam. Tolong Bang ya. Ya, gua tungguin. Orang anggur apa yang anggur? Kira-kira 2 kilo, Pak. Bagaimana? Hah? Bagaimana? Bagaimana mana? Lah, lu pada jatuh, mau masuk ke dalam. Oh, dia mau masuk ke dalam. Begitu aja. Kalau kata juragan saya, Bang. Orang satu terikat indah dalam budi berbahasa, karena hidup antara kurang doa. Urusan kartu, urusan siap, abang sungguh luar biasa. Kalau abang masih keserahan kedua. Wah, lu jadi persyaratannya lagi, Bang. Oh iya dong. Ngapa? Karena abang sebutin itu persyaratannya apa tuh? Syarat apa? Syarat keduanya. Oh, syarat keduanya. Iya. Apa pengen dengar? Gua nggak pengen tahu. Orang biasa berani, siapa dikali angke harusnya deras kudu sama ngiring-ngiringin. Udah bertahun-tahun orang kampung sendiri pandai yang mengaji. Sekarang habis dikit yang kita mau dengerin. Oh, jadi persyaratan keduanya urusan ngajinya, Bang. Iya. Urusan akhiratnya. Belum urusan. Karena tadi kalau kata abang harusnya harus kudu saya iring-iringin terhalang kayu kayunya siram tinggal. Kalau kata abang persyarat keduanya lagu sikenya yang mau abang dengerin ya. Abang dengerin dah dengan senang hati. Hah? Salah. Lu baru merasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil azizil ghaffar. مقوّر الليل على النهار تبشرة لذوي القلوب والأبصار وتذكرة لذوي العقول والاعتبار. الله Wah, saking khusyuknya abang dengerin. Iya, saking khusyuknya abang dengerin. Mantap udah kemarin. Bagaimana Bang Wawan, boleh balik ke Bekala? Semua persyaratannya udah Bang Wawan penuhin. Dari urusan pantun, main silat, sampai urusan ngaji ya boleh Bang Wawan penuhin. Bagaimana? Jadi begini nih Bang, jadi Bang. Kalau kata juragan saya Bang ya, alhamdulillah namanya persyaratannya semua udah Bang penuhin. Juragan kita beserta keluarga cuma bisa bilang Bang, ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.